Meddwlgarwch. Beth yw meddwlgarwch? What is mindfulness? Ystyr meddwlgarwch yw sylwi ar dy feddyliau. To be aware of your thoughts. O bod yn ymwybodol o sut mae dy gorff yn teimlo nawr. To be aware how your body is feeling now. Mae'n siŵr o fod yn ddiwrnod da. Hyd anifeiliaid. Rho gynnig ar fyfyrio. Eistedda'n gyfforddus. Sit comfortably. A chanolbwyntia ar dy synhwyra. And concentrate on your senses. Esgus fod gen ti synhwyrau mor bwerus ar anifeiliaid hyn. Trwyn sy'n ffroeni fel ci. Clistiau sy'n clywed fel ystlym. Llygaid sy'n gweld fel eryr. Tafod sy'n blasu fel neidr. Bysedd sy'n teimlo fel mae coryn yn teimlo dirgryniadau. Vibrations. Felly, dwi eisiau chi nawr eistedd yn gyfforddus. Sut hoffech chi eistedd? Dwi jyst yn eistedd yn nghader i fan hyn. A dwi'n mynd i gael llygaid. A dwi wedi meddwl am fy synhwyrau. I'm going to think about all my different senses. Gwrando, dwi'n clywed ceir. Y lleisiau'n siarad. Dwi'n teimlo'r gader o dan fy mreichiau. A'r awel. A'r haul ar fy nwyneb. Rydw i hefyd yn edrych nawr ar y blodau, ar adar, ar coed, ar awyr las. Rydw i'n dal i flasu fy nghinio, sef wy ar dost. Rwy'n aroglu yr holl flodau sydd gen i yn yr ardd. Taith gerdded sylwi. Sylwa wrth gerdded, canolbwyntia ar dy synhwyra. So just have a look while you're walking. Again, think about your senses. Beth wyt ti'n ei weld? What can you see? Beth wyt ti'n ei glywed? What can you hear? Beth wyt ti'n aroglu? What can you smell? Beth wyt ti'n ei deimlo? What can you feel? Oes rhywbeth nad wyt ti wedi sylwi arno blaen? Is there something you haven't noticed before? Gweld yr awyr las. Blodau, y coed, pobl yn chwarae gemau. Clywed plant yn chwarae, awyrennau yn hedfan heibio. Aroglu, y porfa, y gwair, y blodau. Teimlo, haul cynnes, awel, ysgafn. Blasu. Ydych chi newydd fwyta? Dwi dal i blasu yr wy. Ydych chi'n blasu afal? Neu squash? Beth sydd yn eich ceg chi? Wedyn, tynnu linell o gwmpas y law di a gwna atgof. Felly, yn eich ardd, neu os ewch chi am dro, if you go for a walk or in your garden or in the street, dwi eisiau chi nawr tynnu llun o'ch llaw chi. I want you, dwi'n clywed corn y car. I want you to draw a picture of your hand, dynwch lun o'ch llaw chi, ac ysgrifennwch yr atgof, neu dynwch lun o'r atgof. Gweld, clywed, aroglu, teimlo, blasu. Iawn, you've got to write down what you've seen and heard and tasted, smelt, felt. A mae hwn i chi gofio be rydych chi newydd wneud. This is to remind you what you've just felt. Meddwlgarwch. Dyma ambell syniad arall mwyn ymarfer meddwlgarwch. Cyn I ti godi, sylwa ar bob ran o dy gorff fesul un. Before you wake up, before you get up, just concentrate on each and every bit of your body. Dechreuia gyda'r bysedd traed. Start with your toes. A gorffen gyda'r pen. Sut mae pob rhan ohono ti'n teimlo heddiw? How does each bit of you feel today? Amser bwyd.
Sylwa ar dy fwyd. A'i flasu drwy fwyta yn araf. Just notice your food and the taste and eat slowly and taste every little bit. Defnyddia dy synhwyrau gyd. Dwi'n gwneud gwahaniaeth os ydyn ni ddim yn gweld neu aroglu'n bwyd. Does it make a difference if we don't smell or we don't see our food? Unrhyw bryd, cymer gyfle i ymarfer bod yn ddiolchgar am un neu ddau o bethau pob dydd a dwed wrth dy deulu beth yw'r pethau hynny. Every day, any time. Have time to yourself to be thankful for one or two things and then share that with your family. Bod yn ddiolchgar amdan y pethau bychain, just the little things. Mwynhewch ymarfer meddwlgarwch.